Gel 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 gel. Topla topla topla. Kaç kilo? Çok ağır ya, 35 kilo. Evet, açılış videomuzu. O zaman Nurgaz döküm kamp sobamız. Buyurun arkadaşlar. İnternetten siparişimizi vermiştik. Şömineli, kendinden fırınlı kamp sobamız. Oo, evet. Gerçekten. Köpük sarmışlar. Evet. Normalde bu 23-25 kilo yazıyordu. 35 kilo olarak kargo boyutu görünüyordu ama. Evet. İnşallah içi de sağlam çıkarsa. Bak içini de şeyle. Aynen. Köpük. Oo, bayağı kalın sarmışlar. Aynen. Paketini güzel yapmışlar. Şu anda başarılı. Evet. Bakalım. Arkadaşlar kanalımızda yeni açtık bu arada. İzlerken diğer videolarımızdan da haberdar olmak için takip ederseniz size destek olmuş olursunuz. Çok sağlam basmışlar köpüğü. Evet, şimdi kamp ürünleri alırken eğer internetten alıyorsanız biraz şansa kalıyor işiniz. Biz de hani bu anlamda dedik ki madem ürün alıyoruz internetten, bir bakalım nasıl gelecek, nasıl çıkacak. İşte bu ürünü tavsiye ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Ona göre dedik hani almak isteyen olursa en azından belki bir fikir olmuş olur. İçine de bak köpük basmışlar. Şey olmasın diye. Evet. Bayağı bir sağlam. Bildiğin ısı yalıtım yapmışlar hayatım buna, şömineye. Şu bıçağı alalım buradan. Ver sana onu. Çocuk da orada ya, bir de elini almasın diye. Çınar bizden heyecanlı. Bizden daha heyecanlı oldu. Evet evet, çok heyecanlı. Önce sandalyemiz gelmişti, onu çekmiştik. Hemen akabinde peşin sıra arka arkaya geldiler. Şöminemiz geldi. Dedik ki sıcağı sıcağına şöminemizde, yani kamp sobamızı da çekelim. Bakalım. Hadi bakalım. İnşallah. Pandora'nın kutusu açıldı. Evet, soru başarılı. Sert, sağlam bir kutu. Zor açtık. Evet, her yerden gösteriyorum. Bakın çok güzel paketlemişler. Evet. Bak tefek çocuklar var içerisinde değil mi? Evet. Ama yani ya çok ufak deformasyonları var. Ama hani çok da öyle. Şurada var. Şurada var. Ve evet. Sobam benim. Ne güzel sobam. Ayakları da var değil mi bunun? Var. Ayaklarını da aç. Görelim. Bakayım, Ağır mı? Önce bir ağırlık testi yapalım. Bana test söyle. Ağır ya. Ne kadardı bunun 25 kilosu? kilodur oğlum. Çınar gel hayatım. Gel bebeğim. Şöyle bayağı bir bel fıtığı olmayan birisine ihtiyaç olabilir yani. Ama insan bunu taşıdıktan sonra belirli bir süre sonra kondisyonunu yapar. Bu şekilde. Evet. Bunun içine şey çıkmadı değil mi Gürel'cim? Altına ısı yalıtımlı Yok, bezi. Yok herhalde. Bakacağım ama bakalım herhalde. Onu biz ayrıyetten alacağız o zaman. Ama gerçekten çok. Ya bunun kamp haricinde mesela atıyorum antreniz vardır. Ya da işte kış bahçeniz vardır. Evet. Kullanabilirsiniz. Gayet güzel. Şimdi öncelikle bayağı bir sağlam yapmışlar. Şu ayakları şu şekilde çapraz yanlara doğru açık olduğu için bayağı bir sağlamlık katmış. Şöyle zaten. Yüksekliğini de göstereyim. Sallanmıyor da baksana Seyda. Bu kolay büyük ihtimalle yıkılmaz. Yani fırtına da olsa yıkılmaz gibi duruyor. Boruları nerede? Şu fırın kısmını göstereyim önce. Burada sana tepsi getirmişler bir tane. Evet. Bana poğaça börek yapmaya. Yap demişler, bununla kocan yesin. Buna bakalım neler varmış. Tepsi tutma aparatı. Ne aparatı? Bu nasıl tutuluyor? Yani bak bu şekilde. Evet. Bunu şuradan sıkıştırıp bu şekilde. İçini de bir göreyim tepsinin. Derinliği falan gayet güzel. Az ya, bir 4 santim falan herhalde. Ama yani kamp için ideal yani. Ne yapacağız? Tepsi börek mi yapacağız Gürel'cim? Canım 2 kişiye yeter. Aynen öyle. Tut. Sıcakken tutup yerleştireceğiz. Yerleştirdik. Şöyle atalım. Bunun alt kısmına bakalım. Şimdi boruları, bak taşıma çantası içinde. Evet. Ona buraya sıkıştırmışlar. Gayret güzel ama değil mi? Gayet güzel. Ben zaten bunu istiyordum. Gerçekten internetten bunu çok araştırdık. Amazon'da vardı bir tek. Sonra zar zor. Dur oğlum dur. Nereden almıştık bunu Gürel? Bunu Trendyol'dan aldım. Zar zor Trendyol'da bulduk.
Bunu bulamasaydık başka bir favorimiz vardı. Ama benim tabii ilk önceliğim buydu. Çünkü üstündeki fırını çok hoşuma gidiyordu. Aynı zamanda döküm olması. Görüntüsü de çok hoşuma gitti benim. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Çok sempatik bir duruşu var. Aurası var yani, ne bileyim. Dur oğlum, bırakma sen şimdi. Şimdi boruların toplam uzunluğunu söyleyeyim ben sevgili seyirciler. 1 metre 80 santim, 2 metreye yakın bir uzunluğu var. Yeterli olur, belki bir tane daha bir destek isteyebiliriz. Borular da gayet güzel çıktı. Üstünde şu örtüsü var, kapağı diyelim. Evet. Yağmur suyu girmesin tek diye. şey, küllük yok. Şimdi herhalde yaktıktan sonra şunu çıkartıp artık kürek yardımıyla bir şekilde külleri atmamız gerekecek. Şu taşıma çantasını gösterelim. Taşıma çantası da bayağı bir sağlam yani. Çantasına toplarız hatta, bakalım. Toplarız istersen. Yani ürünü alan başka Bunda şey de var ya, bak onu da göstereyim. kullanıcılar nasıl teslim aldılar bilmiyoruz ama biz gayet güzel dedim ya, fırın. termostatı var fırın için. Şuradaki deliğine yerleştiriyorsun. Fırının derecesini görüyorsun. Mesela atıyorum poğaçaları 180'de pişiriyoruz. Poğaça yapmak istedik. Buradan göreceğiz yani fırının derecesini. Ona göre altındaki ateşini azaltacağız. Ya da çoğaltacağız. Bakacağız işte bir şeyler. Bir de çantasını koyalım. Kaldırabilecek misin Gürel tek başına? Bu tarafa doğru açsana hayatım. Şuraya öne doğru aç. Yanları dayatmam gerekiyor. He. Evet. Biraz ağırlık hakkında konuşalım. 23 kilo. Evet. Yardım isteyen bekliyordu. Çok olmuyor yani. Bakalım şimdi çantası. Ne durumda? Çantası çok güzel. Çantası sağlam yani. Evet ve kumaşı kalın. Kalın bir kumaşı var. Yani kolay kolay yırtılıp da sizi yarı yolda bırakacak bir ürün değil. Çok rahat çantanızı. Uzun yıllar bu sobayı bu çantayla taşıyabilirsiniz yani. Gibi görünüyor. Su geçirmez bir çantası var. Evet. Çevir bakalım bize doğru. Kaldır bakayım. Ah. Ve bu şekilde kampa. Evet. Hadi bakalım diğer. Ben sandalyeyi alıp gitmiştim. Sen de sobayı alır gidersin.